Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukerda Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin, Soma Wagé Wuku Tambir, tanggal 16 Juni warsa 2025. Inggih sané mangkin, aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, Désa Adat Ngis magenah ring Kecamatan Manggis, Karangasem, pinaka silih tunggil désa tua ring Bali. Désa Adat Ngis nami dresta kuno sané kawastanin Aci Gedebong. Aci puniki kamargiang nyabran warsa nemonin rahina purnamaning sasih kaulu. Tetujonnyané antuk nunas wara nugraha miwah cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Déwi Sri. Kadulurin antuk upacara ring Pura Balé Agung, pula palihnyané marupa gedebong sané katancepin bongkolnyané magenah ring duur. Gedebong matancep mabalik pinaka cihna patemon pertiwi miwah akasa. Ngeninin indik tata titi pamargin aci gedebong, kadulurin antuk nyiagayang ring sajeroning lakaran upacara. Selanturnyané jero saya, matanding jambal miwah pela gantung, raris kalanturang antuk nglaksanayang Ngulan Agung sané kaulengang majeng Betara Ratu Pusa, mangdané sangkepan Balé Agung miwah aci gedebong sida mamargi antar. Risampuné pula palih ring pura désa utawi upacara Ngulan Agung puput, kalanturang antuk pasangkepan karinin antuk patabuhan tuak olih jero saya, sané kauduhang olih jero pasek pinaka pamucuk sangkepan. Raris risampun pasangkepan kramané ngarep ring Balé Agung puput, raris krama désa ngarep nunas tirta sané pacang kaanggén nyiratin aturan ring suang-suang sanggah gedebong. Ring sajeroning pekarangan désa sané muput aturan wantah jero mangku utawi angga sané sampun mawinten, kalanturang antuk ngaturang sembah pangubaktian sinarengan. Wusan kramané ngaturang aci utawi usaba gedebong puniki, yéning sampun galahnyané raris kramané nglungsur wewohan sané katur, mangdané sida kaajeng sareng keluarga. Rahina risampun aturan mamargi, krama kadadosang nyabut sanggah gedebong sané magenah ring pekarangan umah utawi jero. Dresta usaba utawi aci gedebong ring Désa Adat Ngis, Kabupatén Karangasem, majanten pinaka silih tunggil pangupaya sajeroning nangiang utawi nguripang gumi Bali, tur ngajegang dresta sané sampun katami saking para lelangit. Dresta inucap sapisanan pinaka pangupaya ring sajeroning utsaha ngrumaketang rasa saling asih manyama braya pantaring krama antuk manggih pasikian ring jagat Bali. Juliana, Bali TV. Indik bebayuhan Raspati Kalpa, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. terjadi di Nusa Penida. Cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Iya, nanti baru catatan saya, Dokter, ya. Ya, siap. Iya, Dok. Baik. Periksa diri sendiri berarti, Dokter, ya. Ada, ada. Disampaikan ya. Iya, Pak, dalam waktu Kalau sebagai orang tua tidak mampu mengatasi, cepatnya bawa ke psikiater. Kasih sayang, sehingga mereka akan merasa bahwa rumah Pamiarsa, upacara bebayuhan Raspati Kalpa kalaksanayang ring Griya Girisari Uma Ngenjung, Desa Angantaka, Kabupaten Badung. Upacara inucap pinaka silih tunggil dresta Hindu Bali ring sajeroning ngwaliang melik utawi mresihang sakancan mala majeng i manusa, kakawitin saking mobot utawi salami nglintangin kauripan. Upacara puniki mautama ring sajeroning pahan kauripan anake alit, anutin etimologis bebayuhan mawit saking kruna bayu utawi bayah, sane mateges naur. Ring pamargi upacara puniki mabayu maunteng pinaka pangupaya antuk naur utang spiritual majeng catur sanak pinaka nyama sane nyarengang embas, luire getih, lamas, yenyom miwah ari-ari, utawi taler kabaos caturpat utawi kandepat. Tetujonnyane antuk nyomnya sakancaning mala, utawi kahanan kaon sane kabaos sukerta sakadi kembar bunjing, apit pancoran miwah sane madue pinget ring genah sane nenten sakadi ketahnyane. Taler anutin pangweruhan ring pedalangan utawi tradisional Bali, wenten dasan soroh sukerta sane patut kataur malarapan pamargin upacara puniki. Silih tunggil ceciren khusus ring upacara inucap, inggih punika bebayuhan mabayuh otonan Wrespati Kalpa, sane kamargiang anutin galah pelekadan, bebayuhan Wrespati Kalpa antuk mresihang satrupa, saha nangiang karahayuan majeng angga anake alit. Apapun utang-utang itu harus dibayar. Nah, nanti kita juga akan mengenal, tidak umum kita kenal ialah bayuh karakter, yaitu dari ini, dari apa, informasi Ida Betara Lebar, Ida Resi Sempidi menyebutkan beliau mengkategorikan ada dua jenis bayuh untuk bayi, yaitu bayuh fisik dan bayuh karakter. Kalau bayuh fisik lebih cenderung kepada hari lahir sang bayi, sedangkan bayuh karakter yaitu mencari hari kepusat atau ketika pisahnya tali pusar yang masih nyangkut di anak. Nah, hari itulah yang diidentikan dengan bayuh karakter itu. Makanya dari sana akan muncul karakter-karakter seorang anak ini. Tergantung hari kapan tali pusar itu lepas dari cabang bayi itu. Dane ngawewehin anutin baos Ida Betara Lebar, Ida Resi Sempidi, wenten kalih soroh bayuh sane kamargiang sang anak alit, inggih punika bayuh fisik sane mapaiketan sareng galah embasnyane, miwah bayuh karakter utawi kepus pungset. Indike punika katureksain dahat mawasana ring sajeroning pawentukan karakter sang anak alit ring galah pungkuran. Upacara mabayuh Wrespati Kalpa nenten wantah maderbe tetuek spiritual majeng keluarga sane ngamargiang, nanging taler pinaka cihna panglestarian budaya miwah spiritualitas Hindu Bali. Kramane pracaya, ring sajeroning utang spiritual sane sampun kabayuhin, pacang sida mungkah pamargi majeng sang anak alit ring sajeroning nglintangin kauripan inggihan fisik wiadin rohani ring galah pungkuran. Malarapan upacara inucap, kaaptiang sang anak alit sida kaicen kaslametan tur maning karahayuan. Lianan punika, pamargi inucap pinaka jalaran ring sajeroning ngelingang makasami krama Bali, indik membuatnyane kahanan sane imbang pantaraning skala niskala, ngawit saking kauripan sang anak alit. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, sadurung ngamargiang upacara manusa yadnya mapandes ngiringang sane kaprakarsain Dane Jero Singgih miwah Dane Jero Balian Pura Bukit Mentik, edan pamargi kadulurin antuk nglaksanayang bakti cicipan sane magenah ring kalih pura, inggih punika Pura Bukit Mentik miwah Pura Ulun Danu Batur. Bakti cicipan pinaka cihna bakti ring niskala, sane matetujon pinaka pangeling antuk matur majeng sesuhunan sane malingga-malinggih ring pura-pura inucap. Malarapan pamargin upacara inucap, para krama sane nglaksanayang mapandes antuk simbolis miwah spiritual, matur ring sajeroning tetujon upacara majeng para leluhur miwah sesuhunan sane malinggih ring pura, mangda kaicen kaslametan salami pamargin upacara. Banten cicipan pinaka cihna piuning antuk niskala, mawinan ring rahinan punika pacang kalaksanayang upacara matatah. Banten sane katurang ring cicipan ring Pura Ulun Danu Batur kakantenang ageng. Sane pinaka cihna kautaman spiritual miwah kasucian upacara inucap, nenten wantah dados upacara kemanten nanging taler kaanggen galah ring sajeroning ngawitin pamargi antuk nyuciang para pamilet sekala miwah niskala. Ya, jadi hari ini kita sudah bisa terlaksana metatah bersama ngiringang dane pemucuk Pura Bukit Mentik, mapandes puniki kasarengin antuk jero balian, dane jero mangku, taler sane nyarengin i krama. Jadi sambutannya luar biasa, walaupun dalam waktu singkat puniki, hari ini sudah bisa pesertanya mencapai 71 orang puniki. Jadi di kemudian hari dirasakan betul manfaatnya bagi krama Desa Adat Batur duene. Jadi tentang pembiayaan sudah sangat ringan, pekerjaan karena kita bersama-sama, jadi bisa sangat ringan puniki. Walaupun tingkatan upacaranya puniki sudah sangat besar dan diharapkan karena begitu besar manfaatnya dirasakan oleh krama Desa Adat Batur, kita harapkan memang kegiatan ini rutin dilaksanakan. Apakah nanti 2 tahun sekali, selang-seling puniki dilaksanakan sehingga kegiatan ini bisa berkelanjutan dilaksanakan di Batur puniki. Edan upacara pinaka pamargin upacara sane dados tetamian budaya miwah spiritual krama Hindu Bali, pamekasnyane dados paan para yowanane nglintangin silih tunggil paan kauripan madasar rasa eling. Bakti cicipan ngawitin upacara mapandes, ngiringang sane kadasarin antuk gegiras miwah manah lascarya, tur maning rasa bakti ring sajeroning nelebang darma saha pangupaya nglestariang dresta. Hendra, Bali TV. Indik sesolahan barong sepi penonton. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami saantukan taksu. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kenten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mr. Ahn Jong-shin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Plow-My Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Plow-My Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Plow-My Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara. Dan ini masukkan ke saringan bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti masih, kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Plow-My Eco ini yang satu batang ini, itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Plow-My Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua. Ini bar dua, ya? Dua. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Nah, ini sih sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Plow-My Eco. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Ané katwa éka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, sesolahan barong utawi barong dance kamargiang nénten sakadi warsa-warsa sadurungnyané. Rauhi mangkin, sesolahan seni inucap sampun nyansan sepi penontonnyané. Duaning asapunika, sesolahan barong kantun masolah antuk ngibur wisatawan. Asapuniki kahanan genah pamentasan tari barong utawi barong dance ring Jalan Waribang, Denpasar Timur, nénten akéh para wisatawan sané ngaksiang sesolahan barong, mawinan kantun akéh genah malinggih penonton sané kapanggih kosong. Pengelola Barong Dance, Ida Bagus Raka Pujana maosang, kahanan sepinyané pangrauh penonton sampun mamargi daweg panguntat panglimbak COVID-19 sawatara 2022. Ketahnyané wilangan wisatawan sané ngaksiang sesolahan barong dance nyansan tedun, arahina nénten kantos 100 diri, wantah dasan diri nanging taler wantah pitung diri. Duké riin, daweg kawangun sawatara 1990, penonton arahinannyané sida satak kantos 300 diri, wénten kantos nglangkungin wates genah malinggih, sané ngawinang wénten penonton majujuk antuk ngaksiang barong dance. Tios sangkaning kahanan ekonomi global, wisatawan taler akéh sané milih genah lianan, saha kawasanané sangkaning pikobet kemacetan lalu lintas. Sebelum-sebelumnya nika kan lumayan, tamu tuh paling ndak ya 200, 300 orang per hari bisa. Kalau sekarang cari tamu 100 per hari itu susah sekali. Tiang terus terang sedih tiang. Kasihan seniman nih. Pernah saya dapat tamu sampai tujuh orang satu hari. Kadang bisa 50, bisa 60, bisa. Jadi gelombangnya itu bisa tidak menentu gitu. Yadiastun sepi penonton, sesulan barong kantun mamargi ajam, mawinan sampun pinaka kasumakenan ring sajeroning pamargin bisnis pariwisata. Yana, Bali TV. Indik harga ceper nénten janten, orti punika jagi katur malih ajebos. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bé takdir awaké ngantén jak beli, saya proses tapi stres. Wah, mula aku Nyai, betul ya Nyai. Ah, ené pijitang lu, sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Bawayan cai di rumah matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing ngidang lak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Ya semengan koné ngopi, koné ngama, waktu ini ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak bé sai-sai di rurungé wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya lo. Ini sih pijetan awaké jalan beli, lengisé ané jalan. Wah, sing lagi ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, ini madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, bahasa beli lo. Pemelan nih. Pemelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Nih, nih di HP nih nak ada beli. Nak liu khasiatné nih beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané nih, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné nih. Nih, panaké je. Nengké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké bé sehat. Jadi awaké bisa Nyai di kamar ini. Mé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai, awaké bé seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wrata Vikalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, parikrama umat Hindu ring Bali nyabran rahinannyane inggih punika ngaturang canang sari. Pabuat upakara sakadi ceper wiadin kokokan dangan kapanggih tur prasida katumbas ring pasar tradisional, rumasuk ring Pasar Bunga Wangaya, Denpasar. Tambis nyabran rahina sajabaning rahina Nyepi, Jalan Kartini Denpasar, pamekasnyane ring Pasar Bunga Wangaya Denpasar, pedagang ceper wiadin cau ngadol adolanipun majeng pembeli. Pangarga lakaran upacara sane kadol nenten janten, mawinan anutin pangrauh rerainan agama Hindu sakadi Purnama, Tilem Kajeng Kliwon, Anggarakasih Tumpek miwah sane lianan. Napi malih ring rainan jagat Galungan wiadin Kuningan, arga ceper miwah cau majanten dahat mael. Kahanan punika sane kawedarang olih pedagang ceper Ni Luh Kerti. Manut dane, cau sane kadol ipun aiket mapangarga 14 kantos 15 tali rupiah. Pangargannyane anutin arga bahan dasarnyane inggih punika busung. Biasanya 15 satu, biasanya 14, dua, 25. Sekarang? Sekarang 13. Hanya janurnya kadang-kadang ndak ada, kadang-kadang banyak janurnya. Dari janur Jawa. Janur Jawa. Ya. Karena kenapa memilih janur Jawa, Bu? Karena di sini dikit, barangnya dikit busung Balinya. Yang banyak dari Jawa. Kalau Bali sih mahalan. Yang per gabung itu gede. Yang besar itu kadang 80 busung Balinya. Kalau Jawa? Kalau Jawa kadang-kadang 40, 35. Lianan punika, Ibu Santi sida ngadol ceper kantos 100 iket, aiketnyane mapangarga 25 tali. Dane maosang rahina sida telas samian adolannyane. Nggih, satu saya 35, 30 satu. 1000, bisa 1200, tergantung mana hari raya, bisa lebih ngapa, 1500 bisa. Ibu Kadek sane maosang ngaryanin ceper sane kawantu rabinipun, sida ngaryanin ceper kantos 1100 buah, nanging wilangan inucap taler anutin akehnyane busung sane katumbas. Katarka wantah sida molihang domas ceper. Mawinan wenten pacang rauh rerainan, pangarga ceper satakne sida mapangarga 70 tali, yening serahinannyane wantah 50 tali antuk satak ceper. Tentu ya, kadang mangkin boleh kita 1100, kadang-kadang 800, kadang kan ampun sanja tiang kali makan pas. Mangkin kan karena bantuan rainan, ten kenten satak 50. Kan tentu nih, Pak. Tios ceper, pedagang taler wenten sane madolan canang sari, kembang rampe miwah porosan. Intrawan Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.